Бүлүү эбэ улаханнык киртийбит кэмигэр өрүс үрдүгэр олорор нэһилиэктэргэ улуус уу ыраастыыр ыстаансыйалары туруорбута. Ыстаансыйалар үлэлэрин нэһилиэк дьаһалталара араастык мындырдаан үлэлэтэллэр. Холобур, Түбэй Дьаархан нэһилиэгэ ыстаансыйаҕа үлэһит тутан, ууну босхо түҥэтэр. Администрацияҕа специалиһын үлэлиибин, бэйэм бодобуоһун бэйэм сүүрдэбин уонна бу буоска аҕалан бэйэм кутабын. Дьоҥҥо буоллаҕына нэһилиэнньэҕэ уубутун босхо биэрэ олоробут. Кыайыы 75 сылыгар Түбэй Дьаарханнар түмсэн Кыайыы искибиэрин сөргүттүлэр. Улуу буойуттар ааттарын үйэтитэргэ нэһилиэнньэ дьоно эмиэ улахан көмө буоллулар. Улуус тэрийбит Кыайыы 75 аналлаах проекттары көмүскээппит. Ол онно хапсан 129 тыһыынчаны ыламмыт. Бу Кыайыы 75 сылыгар сквербытын хаҥаттыбыт. Онтон бу гранитнай плиталарбытын Бу оҕолоро, иэннэрэ кыттыһаннар ити куоракка хакаастаабыттара, биһи оҥорор дьоннору булан биэрбиппит. Спартак Петров улууспут ааттаах уран ууһа. Кини билигин сүрүннээн саха быһаҕын уһанан эргинэр. Улуус ууска муола тылан көмөлөһөн төһүү буолбута диэн үөрүүтүн үллэстэр. Мин ортотунан аахтахпын ыйга улах Туруна үлэлээтэхпинэ биирдэ күн өрөбүл үлэлээтэхпинэ билбэт чугаһа оҥорон таһаарабын. Промышленнай оройуону кууһан олорор буоламмыт миин өттүө продукциям батараатыыбын. Араас ыйга туруу үлэһиттэрэ, сайынна баттаһа олус элбэх дьарыктаахтар. Тыа сирэ барахсан саха киһитигэр олус күндү. Мария Кавляна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.